Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Serapang Serimping. Buah tomat kelewat matang. Eh, ini siapa di samping? Tamu terhormat baru datang. Waduh, tamu terhormat baru datang. Ya, aku mau naik kereta ke Sudimara dan saya nanti ke Cikaduan. Gak usah banyak kata, banyak bicara. Kita lihat siapa yang mati duluan. Bos! Bos! Estak, wes! Wes, wes, bos! Heh, wes! Laju, laju ya Tuan, perahu laju ya sayang, lajunya sampai ya abang, lajunya sampai ya abang ke Surabaya. Biar lupa ya abang, kain dan baju ya sayang, janganlah lupa ya abang, janganlah lupa ya abang kepada saya. Sirih kuning sayang di atas meja nona, yang baju kuning ya nona, yang baju kuning ya nona, punya siapa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Serapang Serimping. Buah tomat kelewat matang. Eh, ini siapa di samping? Tamu terhormat baru datang. Waduh, tamu terhormat baru datang. Jauh-jauh. Bang, kalau buah tomat kelewat matang, Bang, ambil kelapa tolong kupasin. Kalau emang ini tamu terhormat udah datang, ada maksud apa tolong jelasin. Ini perlunya ada Pak sama Pak Lurah, jadi kepo amat ini. Lah, saya kudu tahu, Bang. Buah kelapa bakal dikupasin, cuma ntar saya kupasin di waktu malam. Maksud Abang? Ini apa saya datang bakal saya jelasin, cuma saya jelasin kalau sudah duduk di dalam. Oh, begitu. Iya, Eh, Bang, nggak dijelasin di sini. kupas kelapa di waktu malam, Bang. Pakai golok dari Cibatu. Kalau Abang mau ngejelasin di dalam, Bang, langkain dulu nih Pak Lurah punya palang pintu. Ada palang pintunya. Lah, ada Nih, palang Bang, pintunya. Kalau soal ngomong golok, golok dari Cibatu nih gagangnya dari tanduk. Kalau kita buat jatuhin palang pintu, ntar gue lawan dari duduk. Buset, sombong amat. Coba, bukan sombong. Bang, burung kutilang makannya balang di dalam sangkar dia terkurung. Mending Abang pulang sebelum kalian gua gampar mental ke paru. Belum tahu siapa gua. Lah, siapa emang? Nih, yang namanya si Yahya, anak mandor Sarkam Jaka Somara, tinggalnya di Buaran Pura. Terus? Hari ini datang mau cari saudara, bukan mau jadi perkara. Hari ini kalau lu bikin gara-gara, gua bikin berpisah lu punya badan sama pala. Serem amat. Ngomong mikir lama mikir ngeselin. Lu ngomong bubuk, bubuk gitu. Eh bang, tang, tang gulintang di atas awan berbulan bintang. Abang ngomong jangan asal menantang, ntar gua dupak, jatuh kelentang, gua masih kurung beratang, gua tendang-tendang, gua tabukin rantang, gua sebut panjang amat. Lu gua borong gua mah. Eh jadi bagaimana nih? Ya maunya apa gua pengen langsung masuk gua. Lah pantang, izin masuk kalau palang pintunya belum jatuh. Gua diaduk. Gua kudu diaduk. Mana jawara abang? Gimana ya? Tinggal pilih dah mana lu mau. Lu yang gede coba lihat. Stoknya banyak. Mau lawan gua. Lah jadi. Eh bang, kalau abang tahu dalamnya rawa, pasti tahu kali kemana. Terus Kalau abang mau tahu namanya jawara, nih lihat saya sedikit punya permainan. coba. Buset, Sono lah. Gua deh. Nah, bang, gitu aja. Ya, begitu bang, gua juga punya. Kasih tahu bang. Bisa punya nih. Apa jengkang? Licin kali. Mana lagi? Gua bang. Kecil amat badannya. Lawan. Kelamaan di lockdown dia nih. Beri, Pong. Hei. Mau kemana lu? Tuh, tuh, tuh. Hei! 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 Wah, jatuh berdua. Licin. Buset, licin banget, Bang. Jadi begitu. Penting ya. Kalau jatuh berdua siapa yang menang? Ya, udah. Udah masuk aja dah. Eh, pantas gua jadi masuk sebelum gua jatuh. Beradu juga. Ini tangan kiri, tangan kanan, kepala gua sama gedenya. Berapa lelet lu punya mainan di hari si Rahmat tandingannya? Kalau ngadu pantun mah nggak ada habis-habisnya. Terus? Sekarang begini aja, gue mau naik kereta ke Sudimara dan saya nanti ke Cikaduan. Gak usah banyak kata, banyak cara. Kita lihat siapa yang mati duluan. Bos! Eh? Wes! Estak, wes! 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 Heh, wes! Jatuh beneran ini, Pak. Oke, beneran. Nah, Bang, pakai sepatu lain sebelah gua jamu matanya busuk. Di palang pintu Palu lah, udah terlanjur kalah. Rombongan tamu terhormat boleh masuk. jadi udah boleh masuk nih. Boleh masuk, Bang. Ya, begitu. Sekarang tadi yang berantem itu tradisi sama budaya. Kunang-kunang bertebaran, bertebaran di atas kuburan. Kalau menang bukan ukuran, yang penting hari ini kita jalin persaudaraan. Baik, Bang, kalau gitu, Bang. Kalau begitu ke Bekasi malam-malam bawa delima di dalam peti. Ini rombongan permisi mau ke dalam, mohon diterima dengan senang hati. Silakan, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Boleh, masuk, masuk, masuk. Masuk, masuk. Iya, Bu. Udah dibukain, Bu. Halangannya dibuka. Ya, masuk. Absen belakangan. Nggak apa-apa, absen mah.